An Europa hu mer déi lescht Zäit ëmmer méi matkritt mat rietsextremen Tendenzen. Wéi gesitt Dir als Europadeputéiert déi Situatioun a wat denkt Der dogéint mussen ze maachen an Zukunft? Déi Extremer, déi ganz staark sinn op der rietser Säit, mee awer och op der lénkser Säit bestinn, déi sinn zerstéierend. Si soen Neen, si komme mat Sloganen, si maachen eis Valeure futti, besonnesch déi Solidaritéit, déi jo d'Basis ass vun eisem Europäescher Unioun. A se maache schrecklech vill Kaméidi, mee awer Gesetzer maache se net, well do si se dann op eemol net méi do, do si se dann kleng Minoritéiten. Mee wéi dun se schonn, eebe well se d'Opmierksamkeet op sech zéien. A mat einfache Sätz ass et och einfach, eng Politik ze maachen, déi zwar näischt bewierkt, mee Onuerdnung suergt. Ech bedauern et, datt et déi Extreme ginn. Deenen Extreme kann een nëmme géinteniwwer wierken, andeems ee richteg informéiert, andeems ee weist, wat ee mécht, andeems ee weist, datt Europa do ass fir d'Leit, datt Europa do ass fir d'Mënschen, datt Europa do ass, fir datt d'Leit Rechter hunn an net fir datt se Rechter ofgeholl kréien. D'Europa vun der Solidaritéit muss méi an de Mëttelpunkt gestallt ginn.